Today market tire, pal. Ha. I don tire. What do you expect? The economy is hard now. Things are hard. Guy. Hi. We thank God we were able to sell all our meats. Ah, before. People are no longer buying our meats like they used to before. If we didn't sell it at low price, e go come dey hand now. E go come spoil. Ah, wow. We sell am at low rate now. It's okay. I saw you and that woman that bought your last meat. You guys discussed the late. What was she telling you? Ah, that. Forget. Abeg, abeg, abeg. Kai! My groundnut. Forget, leave that woman. She dey come dey ask me one thing, say, can I cook? Wetin e come concern me? I'm selling bush meat. Why you wan ask me if I can cook? E concern you? You would have said yes now. Why should I say yes? Why me? And then what? E concern am? If you are buying your meat, buy am. See, these babes, they just wan find fresh blood. Come dey refresh themselves. They wan use my own blood now. They abeg, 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 abeg. How do you mean? But that woman looks rich. And I saw she gave you a complimentary card. E no concern am now. E no concern that woman. But the woman looks rich. Na wow. See, I know I'm a good cook, but I don't need to tell her that. Why should I tell her that? But I would like you call her and tell her you made a mistake. Yeah. You know why? Why? You are a good cook. You can cook vegetable and some other soups. Please, repeat after me. Woman no kill you for this life. Say amen. Amen. Idiot. But that very woman, a rich woman like that, I don't care. See, abeg, we go. Look. Nduka, come on. Why do I feel you are trying to just sack me out of this village? Just dey fight me, say make I just comot. No, see, Raymond. No, now. People like you, you need to go to the city and experience the city life. You don start again. You need to. You don start again. You wan pursue me for this village, abi? I'm not going. Really. I'm not really. I am not going anywhere. But you need to try the city. I am not going anywhere. Maybe that's where your destiny is. My destiny. Okay. I'll take it. Nneka. Nneka, yes, you are here. Nneka, you are here. Let me tell you. Nneka, warn that your efulefu. Tell him that this will be the first and the last time he will see me on the road and accost me and begin to speak nonsense. Warn him! Nai, be careful. I'm warning you. First and foremost, my son is not an albino. Yes, and it's your son, Uchenna Nwage, that is efulefu, not my own son. Eh? Yes, it's your own son. Nai, o teela o, it's been long. I've been nursing something from you. Have been a very wicked man to us. Nai, let me tell you something you don't know. I just wish I could tell my son to use that his trap that he used to trap animals and trap you so that we will eat you like an animal you are. Before you stop coming here to tell me nonsense about my son. Now listen, I'm warning you for the last time. Don't you ever come here again to tell me anything about my son. Else, I will show you the bitter side and ugly side of me. Nneka, let me tell you. I can see clearly that you and that your efulefu son are completely cursed. But let me warn you. Tell him to stay away from my path, or else I will deal with him decisively in this village. I will! I repeat it again. It's been long we are scared about you. I can never be afraid of you again. You will never do anything. My son will stop bothering you if you surrender his father's land. Yes, you are holding his thing. Therefore, onye ji ihe nwata welie aka elu, mgbe ọ ga-enwe ya aka, ọ ga-ewetu ya. I know one day. One day aka ga-ara ya, he ga-ewetu ya. Nneka, enough! Enough of this man. Let me tell you, if you don't want your son to leave me alone, I am going to deal with him decisively in this village. Back to sender. Nna, back to sender. Ị ga-ahụkwa ya n'anya. Back to sender. Ị ga-ahụ ya. I cover my son with the blood of Jesus. Back to sender. Wicked man. Wicked man. Nonsense. Yeah, contract. If business no finish, dem no go rest at all. Chai, Mr. Commissioner, you must award the contract. Mr. President, give us the contract. Good day, boss. Hello, Pedro. Now, what's the latest? I have all information about Angela and we are working on it, boss. I heard they mounted an advertisement on their gate. Yes, boss. And my landlord, Jim? He's been hiding, but we're on him and his lawyer. Nice. Are you aware that Angela and her gang are out of town? They are in Abuja, boss. Now listen to me, Pedro. I need you to do everything within your power to make sure we bounce back to the office. Forget about me. I will operate from here. I will do as you say, boss. Good luck then. Thank you, boss. Woman, I no dey happy at all. I no dey happy at all. Where you say your daughter Elizabeth waka go? Abeg, Elisa matter don tire me. Elisa matter don tire me. Here. E tire you. E tire you, abi? Your daughter wey comot for this house say she dey go Lekki, she wan attend her friend wedding party. Come reach now now wey we dey talk, she never come back for this house. E tire you. Okay. Abeg, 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 abeg. Make you no stress me. Make you no stress me with Elisa case. I dey tell you. Elisa no fit go sell fufu for me again. If I talk, you go talk say you go dey support am. Shebi you don see am? You don see am na? You never see am? Wahala no dey. I go show that girl. I go design am. I dey call Elisa now for almost 2 days. She never wan take my call. Wahala no dey. She go use that her two leg, carry herself come meet me for this house. We go see now. We go see now. Don see am. Babe, na lie. Na lie. Babe, I swear. I swear down. You see that car? That Range so. Hey? It's one of her cars. I swear. Wait o. This woman just give you just like that. Babe, believe me. She loves me. That woman, she loves me. That woman love me die. Okay, you thank God say you know me before. You know Lizzie now. Lizzie wey dey sell fufu. Akpu seller. Check me out now. See my body. See gold everywhere. Before I fit run this kind package. I dey mad. Who born me before? I get money before. I don see life. See, babe, like this, you don enter heaven o. Babe, na me be heaven. Na me be heaven. People dey enter me. Sweet in the middle. Girl wey sabi. Babe, drink up. We get gist. We have a very long talk. I'll carry you along. Baby, drink. You want more? Abeg o. I no wan high. Abi o, drink, drink, drink. So wey just dey sharpen eye like this. You no dey see my phone. Na iPhone o. I be levels girls like this. Like this now, na me go dey learn from you. Na boy, I go dey give you. Maybe dey spoil you now, na you wan. Na so life be, na turn around. Omo babe, this thing go hard o. Shey you know say na strike make us retain area so? Babe, bone that matter now. Forget that shit. Listen, this is another wonderful, beautiful, good way of making good money. Let's make money. Lizzie, I no wan do doggy or lazy o. God forbid, who dey talk that kind thing? Wetin concern me, concern lazy. Okay, now let me tell you, okay? You know those girls they call Angels of Island? I know them na. Omo guy, those babes dem sweet die. Ha! You know say I dey even follow them for Instagram o. Only be say dem no dey follow me back. Omo, those girls' beauty na threat to mankind. Which kind mumu threat? Abeg leave that matter. Last last na packaging. Na you cause am, babe. Na your fault. How they go take follow you back when you no get packaging, you no get update? Na akara you dey sell. Wetin dem wan see for your page? See, you be mugu. Come, no insult me o. No just insult me. See you wey dey hawk akpu for market. Na because of say dem borrow you jeep, you come here dey serious, dey poof, dey buga. Come, no insult me o. No be because I bring update come now, you just dey talk to me anyhow. Anyways, no vex, me even for starter. Babe, you know what I'm trying to say is, you know you're beautiful. You're beautiful, you're smart, you're intelligent, and you're dangerous like me. That's what the mama wants. Bad girls like us from the mainland. Girls that can fit run things. Girl wey get packaging. Girls wey be say they go just touch one or two, their body go begin dey glow. No be plenty talk. So, you want me arrange babes? Correct. Babe, I need you to arrange good girls. Sabi girls, creamy girls, girls wey sharp. Okay, so wetin we go do, eh? Make e no be like say I dey wash you. I no be Mr. Wash. Just bring one girl come now. Okay. One girl wey smart, fine, sexy. Okay. You understand? Girl wey fit just do spy. Okay. Girl wey fit just deliver information like this. Girl wey fit just tear internet, tear everywhere scatter. Na that kind girl. Na G baby that na. Eh, call her anything. Just bring girl come. You get the point. Guy, as I dey like this, I dey see my future. Oh boy. Mama no sell akara again. My future bright. Omo, this future fit blind people o for area. Hey! Na you dey talk like this. Omo guy. Na you dey talk like this. See, let me tell you, girl. I am in my future already. I dey tell you. I am living my best life in my future. Baby, the mission is to bring down those angels. We need to send them to hell. They need to come down from heaven. Those girls, they too buga, their own too much. We go run comot for them. Babe, we need to fall those angels, those fallen angels, eh? Make we fall them for ground. In a way wey be say, as dem fall, if they try grow wings, their wings go scatter. E no fit grow. We go pieces everywhere. We go break, break am. We dey check am. We go break. Make we fall those girls now, so that we go get big money, the moolah, the owo, the Benjamin, the paper. Babe, guy. No matter now. Make, see, no talk again. No talk again. Like this, like, you suppose know. Na all this thing, all this thing I dey like. I dey game. I believe you. I dey game. God, I trust you. Wetin go happen now, eh? I go find way arrange the sweet, one sweet girl. Girl sweet. You see the way I dey? You even sabi that. Oh my God! You know the matter. For this mainland, we go make am for Lagos. Then we go shock it. We are going to take you to cloud nine. No, in short, 20. Come on. She like it? That one. Fantastic. I'm massaging all the muscles. Alhaji, your body is so stiff. You need to relax. You're looking for contract. Yeah, contract. If business no finish, you no go rest at all. Chai, Mr. Commissioner, you must award the contract. Mr. President, give us the contract. Angels, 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 baby, oh. Angels for life. Oh, angels, angels for life. Oh, angels for life. Angels, angels for life. They are angels, angels, baby, baby, oh. They get the combination. Oh, angels, angels, angels for life, for life. Angels, angels. Who get that car wey you park for outside? Wey you dey jam for? Eh? Tell me the work wey you work, wey you take buy that car wey you buy. Sure. Bile, make you dey calm down na, your blood dey hot. Pumpi. I dey thief, I never dey thief na, I never dey do bad thing. Eh, my friend get the motor, and no be bad thing. Make I calm down. Eh, make your blood. Tina na the only friend wey I know say you get. And Tina mama, na akara she dey fry. You wan tell me say na the money wey mama Tina dey fry for akara, na you take buy that car? I dey tell you, Eliza o, make you carry that car go give person wey get am. Mile, shey you dey hear your husband dey talk now? Which kind thing be all this one now? No call me. No try am at all. Eh? Abi you don dey sleep with dog? Ah! Eh? Me? Dog. Eh, me? Make you just stop am now. Which kind play be all this one now? You don first accuse me say I dey do bad thing. Now you don come carry dog enter inside. Which level now? No be motor we dey talk. Wetin concern motor concern dog for this matter now? I never dey sleep with dog, abeg, abeg. I no dey do any bad thing. I tell you say na my madam get the motor, you no even believe me. No be wetin dey reign for una. Na wetin dey reign for una these days. Abi you think say as me and your papa no get anything, we no dey listen to news? We dey hear news everywhere. Wetin dey happen? Mile, I no thief. If you like, carry G-Wagon come here. We no send you. Carry am go road. Mile, unto wetin now? No, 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 no. Wetin come be all this one? I no understand you. Why you sef dey run enter me like that? Na e good? Person no go just come find the parents come house say, I touch small paper, I do one or two kind things, money just come out. I say, okay, make I come show una love. Una no just wan accept my love, na dey run enter me. I dey run, I dey run. This girl. See, I don tell you, make you carry that car go give person wey get am. Because I no wan dey this house with your mother. One day somebody go just come, carry me and your mother, carry comot because of car wey you carry come. See, make I tell you, any kind job wey you think say you dey do for outside, all those crooked, crooked work wey you dey do, wey you think say nobody dey see you, make I tell you, the day wey yawa go burst on your head, na only you go use your head carry am. I don tell you o, carry that car go give person wey get am. Elizabeth, who even teach you how to drive? Eh? Because me and your papa, we no even get single bicycle, not to talk of car. Eh? Abeg, if you know where you get that car, return am. Carry am go back, you go give the person. Because I no wan hear say they hold you. They call me, me and your papa, say make we bring 20 million naira. E no dey anywhere. Because you go rotten there. Ah! Yes! Ah! You go dey there, Meme. Me, I no understand o. Me, I no don understand this kind level. No wahala now. When you want pass, you go understand. I no don understand. You go understand. Wait, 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 wait. Make you never understand, you go understand. Wetin even be sef? See motor wey I just carry carry, everywhere don smooth. Person don try, I try do run one or two kind things, make go sharp babe when I be. Money just enter my hand, I say make I just call area. See motor when I take enter area, everybody just dey hail me and dey buga say, Eliza, you dey do well. Lizzy baby, Lizzy B. Now you all of them don call, dey fall my hand. Me, I don say na see finish, na dey bring all this leg come. Na see finish, na be this leg come so. You God sef, you no dey try. You no dey do well for your own side. 'Cause normally, you no suppose give me this kind poor, poor, poor poverty parents. You no even see them Dangote give me, or even Otedola when I say dey buga normally, or even Peter Obi, everywhere for salt for me. You carry all these kind old people wey poverty wan kill. Ah, Lizzy, you no even just get sense. You dey get sense. Shey na your parents dey even enter like this? You see the kind place wey dem dey even live sef, poverty. I no call this mainland again, ma. If I call this mainland again, ma, I die. I know wetin cause am. I go even sit down first. I no call this mainland again. I no come. Na beg me see. I no come. See area, area just dey anywhere. See, I dey even talk. Say, abeg, ma, I dey go. Sure. See motor when I take dey buga, I no even get business with this kind house again. Una come carry force me come this house. Una go find me loss. You go find me, no see me for this area. Girls, girls, girls. Guess what? Guess it. Can you guess? We don't know. Tell us. Good at guessing. Try. Just go ahead. You know Baba that guess them, so why don't you just tell us? Go ahead. Okay, fine. I'll shoot it. Big announcement loading. Okay. Okay, so once Alhaji secures the contract, babes, we will be made for life. Oh my God! Wow, wow, wow. Bring it, bring it, bring it, bring it. Let's go. Wow. Madam Goldie, A big contract is about to be given. To Alhaji Bello? Of course, he is the strong contender. Yes, you know the government structure. And don't forget that Mr. Speaker happened to be his cousin brother. I have met with the majority leader several times. I mean, the speaker. The man seemed to be pragmatic and rigid. Mohammed Ibrahim, yes, he is a core tribalism and favorism. But can't we break him? I mean, send him our own side chicks. Yes, we as a group, we have tried. All we get is peanut talk. But you know, Alhaji Bello happened to be his cousin brother that Angela took from you. I will not relent. We'll have to change the game. See, that young man is a hard nut to crack. See, this big contract that is coming, trust me, Alhaji Bello will use his connection and his money to take over that contract. Mama, I said I am going to the city. Finally, I'm going to the city. Eh? I'm going to Lagos. Hey! Chukwu gị wa rọrọ nka. Ekele! So, you finally decide to go to the city? After all your pressure, why not? Gods of our land, thank you. Thank you. Ama m na ị ga-agharịpụ m. Thank you very much. My son, who are you going to meet in the city? I got an invitation. Somebody invited me. Yes, that's where I'm going. Who is that person? Or company? Or... I can't say much for now. But when I get there, I will call you on the phone and tell you. It's not a problem. No problem. Oh. I'm so happy. No problem. Nsogbu adịghị, my son. As you are going, the good Lord will guide you. Amen. You will be successful. Amen. Anything you lay this your hand, you will succeed. Amen. God will lead you through. Amen. Yes, my Thank you, son. Mama. Thank you. Hey, so my son, I won't tell you how happy I am. Honestly, the kind of smile you have put into my face today, words cannot explain it. I'm so happy for you. That's why I'm praying for you. I said you must succeed in Jesus' name. Amen. So that you will put a shame to your uncle Yes, that have said it will never be well with us. God will bless you. Amen. So my son, when are you leaving? Oh, any moment. Any moment. Yes, I'm just putting some one, two, one, two together, and bam, I'm gone. Onye ka m bụ? Onye ka m bụ? Yes, nwa m. Hey, can't you see that you have put a smile in my face now? Mama, Eh, nwa m. see, there is. You know I'm a very good cook, but there are some small things here and there I want you to teach me with the vegetable soup and the egusi. You know, your touch. Let me put your touch Oh, on ya it ka iji nwayọọ so that I can. Gbagam! I will teach you everything you need to know about vegetable soup, even all that soup. Yeah, all So that the when you local dishes. Good. You know, add some things from my hand now. Yeah, nwa m. So that when you get to the city, you'll be able to cook for yourself. Don't allow those city girls to come and cook for you. Nona, let them not put love potion in your food, oh. Because if you know how to cook, nobody will come and cook for you. Abi. Abi? I will teach you, my son. Yes, Mama. Thank you. Thank you. You don't know how happy I am. I'm so happy. Oh, Chineke. Imagine. Can you imagine? God, thank you. Chief. Chief, I miss you. Chief, Chief. Huh? You like it, abi? I like it. Chief. Chief. Chief, wait, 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 wait. What are you doing? We're here to have good time. No, Chief, we cannot have good time. As you see me now like this, I'm going. Ah, no, Chief. You don't take me serious. I have been disturbing you for months that I want to move into that mansion. Evacuate Lady Golden. You've been reluctant about it. You've been ignoring me. You don't take me serious. I will stop dating you. No, but you can't do this to me, please, my angel. Please, Please. If you leave me, I will die. Oh, I will die. I will die. So you know you will die. I will die. Please, please, please. Chief, do something o. Do something because I'm angry. Okay, wait, wait. I will buy you a car, okay? Before we settle that matter, please. Please come, come, come. Wait, Chief, Chief, leave me, leave me alone. See, you will buy the car and you will give me that house. By the end of this month, I want to move into that house. I am tired of living with my friends. Deal? Yes, deal, deal. But come, come, deal, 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 come, come. Come, I will call my lawyer right away, okay? Call him. Where's the phone? Chief. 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 Chief, are you sure you're not sleeping with that woman? God forbid. I can't sleep with her. Or maybe you are scared of her. How can a landlord be scared of his tenant? No, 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 no. I can't do that. Please, please. Don't stop dating me. I will die. I will die, please. You better die. If you don't do what I want, I will leave you and you will die. You want me to die? Tina, put akara for fire. This one no go dey enough. Well, but see this one. Don fry. Oh, okay. Oya do, make you come dey check am. I wan rush go buy beans for market. I go come back now, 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 now. Okay. Same market o. No trust me. I dey come back now, now, now. I no go waste time. No wahala. Okay, I'm going. Okay, madam. Hello, babe. How far? Show, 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 show. She don comot. She don comot. She don comot. I dey wait. Hello, Jerry. How far? Where you dey? Lizzie, my friend, say make I come Male shop now. She dey here. She dey here with me. She say make I come buy her akara. She wan comot o, come quick. Don dey come. No wahala. Alright. Baby girl, come over. Take, take, take. Come and spray where that poverty. I just dey smell akara, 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 akara. Take, take, take. Ah! My friend, come inside the car. Ah, where Tina? Eh? Even Lizzie wey she say she dey here. Ah, ah. Mumsy sef no dey here. Where Maleko enter? Eh, make e no be wetin I dey think o. Make e no be say this Tina girl wan jab me o. Eh? E fit be say Mumsy don leave shop for her o, na she don do this one o. Ah, ah. Why they just leave everywhere like this? Nobody dey, even Mumsy. Make I call Tina first. Make I call Tina first. Make e no be say. Alpha, sister o, abeg, you see Tina or my Male? You say you no see Tina when you come? Tina. See wetin I meet here. Apron. Apron I meet for here. Tina, your pikin fool me. Tina say make I run come here. See my friend Lizzie dey here, she wan follow me talk. Na so I leave everything I dey do for house. Run kitikiti kitikiti reach here. I no see anybody. And she no dey pick your call? Na me and Tina today. Na me and Tina today. Make she go come back. I dey wait for her. But my mind dey tell me say na Lizzie na im go don drive come here come carry her. Wait o. Talking of Lizzie, wait o, who get that car wey she carry enter area? I mean, I no know that one o. I no know, madam. Na where you wan go? Na me and who go stay here? Eh? No be your shop be this, mama. Abeg go, abeg go. I dey do something for house when this girl call me. Na cloth I bin dey wash. Eh? As I come here, nobody dey ask me help you stay here. Watch your market. As you don come sell your market now. Mama, sell your market o, leave me o. Wait o, na my akara you come here come finish. You no even sell akara for me. As I dey watch, I no go chop. You no even sell market for me. Na that akara wey you chop go dey your belle today. And you wan comot as your stupid sister don comot. Eh? Listen, that akara you chop today, na wetin go dey your belle. No even come here come tell me say hungry dey catch you today, stupid boy. Tina, go come back. Today they go know who get house, whether na me or you. Queens, I want you to take a look at this. This is our target. If we are able to climb, believe me, we'll be in charge. I mean, we'll be in control of everything. But men, I mean, everything you can think of. But please, can I see it? Sure. That's your assignment. We really need that man on our side. If we are able to get this man on our side, we have conquered. But I must tell the gospel truth. He has a strong dislike for women. He's a gay? He has his wife and kids, but values his lover more than anything you can think of in this world. Oh, see. Of course, he is a gay. He doesn't flirt. He doesn't cheat. He is a speaker. I'm telling you. All contracts fall at his table. So we need him desperately. He gives all the contracts to his cousin brother. His name is Alhaji Bello. That name rings a bell. I know him. His packaging. I'm sure. That's one package. So that means we have to go through his cousin brother. The angels are already there. Yes, you are right. They are there. They have taken over the territory. In that regards, yes. I am going to bring him down. Freely at that. Who? The cousin brother? No, he's not my target. The speaker? Yes, that is my target. Super nice. All right, my prince. I wish you all the very best. Thank you. Let's get started. All right, ma'am. I think my job starts now. Thank you. I came prepared. Young ladies, I came prepared. Thank you, ma. Thank you, ma. Look, barrister, I want you to terminate that contract. Yes. Serve her quit notice this month. Yes, it's my property, of course. Yes. I don't want to sell the house to her or to anyone. Just do it the way I say now. Do it the same way I instructed. Okay. Like I said, I don't want to sell the house to her or anyone. I want to renovate that house. Yes. I don't need any money. I won't accept any money from her. Even if she pays billions, I won't accept it. Yes. I will do it myself. Okay. Do it exactly the way I told you. Do it that way. Ah, what is this? I don't want to lose my girlfriend Nicole for any reason. No way, I cannot do that. Angels of Ireland. What a beautiful, heavenly made creatures. God created people like you to make us happy. In fact, we no longer go to heaven because angels are dwelling with us right here on earth. Please sit down. Chief, we are not here to sit down. What is wrong? Have I wronged you? Of course, yes. You've wronged me. My girl Nicole is not happy. She's the reason I'm here. Ah, we've discussed everything and we've had understanding. And she knows that now. Really? Yes. Okay. That means she would not be your side chick anymore until you give her that house. You can't do this to me, please. You can't do this to me. You see, Nicole is my heartthrob. She's my heart therapy. Please, you can't do this to me. I can't lose her for anything. I love her so much. Please, don't do this to me, okay? Please, I will call my barrister right away. Lady Gold will leave in a month's time, please. 2 weeks and not a month. Okay, in 2 weeks I will do that. She will leave in 2 weeks' time, please. I can't lose her for any reason. I love her so much. Please. Let's leave. Barrister, yes, I want you to drive down to my office right now. This is no longer what we can discuss on phone. Please come, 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 please. Yes, I'm waiting for you. Okay. Who was that? What are you talking about? Your mom? You satisfied? Come back here, come back here. I heard one of my friends came into your room last night. Who told you? Or what told you? Don't you dare lie. Don't you dare lie to me! Idiot! Don't lie to me! Who was it? Who came into your room last night? The one who came into my room last night, standing right there. Excuse me.